إذن أسئلة خمسة قبل أن نبدأ بالدراسة. Så de fem spørsmålene før vi starter å studere boka. لماذا ندرس التوحيد؟ Hvorfor lærer vi eller studerer vi توحيد؟ لماذا اخترنا دراسة هذا المتن متن الأصول الثلاثة؟ Hvorfor har vi valgt denne boka her som kaller de tre grunnleggende prinsipper؟ لأننا طلاب والطالب لابد يرجع للعلماء في طلب العلم. Fordi vi er studenter og en student må gå tilbake til lærde om hvordan han skal søke kunnskap. نعم. السؤال الثالث ما هي الأصول الثلاثة باختصار؟ Tredje spørsmålet, hva er de tre grunnleggende prinsipper, kort forklart? هي الأسئلة التي تسأل عنها في قبرك بعد أن تموت. Det er de tre spørsmålene du blir spurt i graven etter døden din. من ربك؟ Hvem er din herre? وما دينك؟ Hva er din religion? ومن نبيك عليه الصلاة والسلام؟ Og hvem er din profet sallallahu alaihi wasallam? نعم. السؤال الرابع. Det fjerde spørsmålet. ما الفائدة؟ ما الثمرة التي نجنيها من دراستنا لهذا المتن المبارك؟ Vilken nytte får vi och vilken nytte kan vi ta av att studera den boken här? الثمرة هو الإجابة عن أسئلة القبر. لأن إذا تعلمنا الآن في الدنيا بإذن الله نجيب يوم القيامة في القبر. Det største nytten en person får är att han klarar att svara hvis han studerar den boken här i graven sin efter sin död. نعم. السؤال الخامس والأخير. Det femte och sista spørsmålet. على ماذا يحتوي هذا الكتاب هذا المتن المبارك؟ Hva er det denne boka her inneholder? يحتوي على أقسام خمسة. Den er fordelt i fem deler. القسم الأول المسائل الأربع. Første delen er fire essensielle punkter. العلم والعمل والدعوة والصبر. Kunnskap og praksis og kalle til det og ha tålmodighet. القسم الثاني المسائل الثلاثة يعني أنواع التوحيد الثلاثة. Andre tingen den boka inneholder er de tre typen av tawhid. القسم الثالث لماذا ندرس التوحيد. Fjerde tingen den boka inneholder er hvorfor vi studerer tawhid. القسم الرابع شرح للأصول الثلاثة لأسئلة القبر. Og femtedelen er avslutningen og forklaringen til de tre grunnleggende prinsippene. القسم الخامس الخاتمة والله أعلم. Og den femte er avslutningen av boka og Allah vet best.